Tunia hi Lamjathang, jannia Lamjathang in lekha asona. Na, anoiya amin asut den pa toh Lamjathang akitext na hi hung viral ahin. Amu ho dinga jong chu namu diu ahitan, amu lou ho dinga hi tunia hi kan simpeh diu ahi. Na, kan tahdoh peh diu ahi, ahin, akitahdoh hi, akimuchen lou maithei jong hi di, ahi keima tah in kan sim diu ahi na. Hiche amin atahdoh pa chun, U Michael, iti dana kei hetlouva kamina thil naso jing ham atile, Michael Lamjathang in, thipbeh beh o, eiho dinga apha kabol ahi ati, abana khat pan, namina kibol tong o, ipi dinga kei mina nabol ham tile, Michael Lamjathang in, ol in kihouna ti mo lunghan hih in, abana khat pan, ipi kihouna dinga umpoi, tuni lhah kah a nan suhtheng lou le, ken atuma, press release kabol ding ahi ati na. Abana Lamjathang in, khongai jin, khatvei a banga chu keiho kahipouve tia letter hit a issue kit diu ahi ati chu. Na ichan geiya akichep nau hi ve to. Ichan a, namsung hi amaho deidei a pei thei dam kati chu. Namsung hi amaho chapang kichep ma bol thei ham kati chu. Abana khat pan, ikichep nau hi kadei tahih e ati chu. Na abana Michael Lamjathang in, ol ol a, ol ol a nahin hetthem diu ahi, nilhah le kihouna ti chu. Abana khat pan, tua nei hetthem sah uvin atile, abana Michael Lamjathang in, kaboi je, CM pa toh kachena di khat um e. Abana khat pan, nang boi a chu kei hi kaminset tah hila, ithadou chan khompi hon jong pom talou na thuso ati chu. Hiche akivetna hile na, ichan geiya inamsung u hi, adeidei a apei ham ti chu. Hiche milim en kani e ti jousen hoitah a nagel diu kadei jin ahi na. Akipeina hi kati chu. Ichan geiya, ama imalou thei khat in ichan geiya inamsung hi asuboi kigotna, khat le khat kikah a kitomona asem ham ti hoitah in akimudoh in hiche hoitah a, abol thei thei, lamkai koi koi, abol theina um vang phatea nakitho thip diu angai jin ahi.